Jawohl, bin zurück und es geht weiter bei Max Payne. Und wir sind do stehn geblieben, gell? Do hat zuletzt den LKW in die Luft gehaut. Do hat en Unfall gebaut. Schauen wir mal. Oh, schön, Videos. Schmuddelvideos. Wo muss ich eigentlich hin? Da hinten? Nicht, oder? Gibt's da was? Nicht, gell? Und ich bin ja immer auf der Suche nach Tabletten. Alter, wo muss ich hin? Da rein. Macht's auf, ich bin's. Maxchen. Brauch Tabletten. I don't know, man. I don't know about this. Quit worrying, man. Think of it as Christmas. The Russian's our Santa. Wer quatscht denn da? Hey. Hallo? Hey. Denn das ist eine Begrüßung, ha? Rotzleffe. Oh, hast du das gesehen? Das war ein Volltreffer. Eine ganze Ladung Blei hab ich abgekriegt. Scheißdreck. Ja, haben wir da. Warte mal auf. Scheiße. Da ist zu. Schau dir das an. Da gibt's Handys. Und einen Taschenrechner. Geil. Was haben wir da schön? Surround-Boxen. Hey, die gehört aber mir. Her damit. Meine. Und da gibt's den nagelneisten Fernseher schön. Alter, aus die 80er. Bleib ich mal da hinten, oder? The headlines were a depressing read. Was möchte er? The headlines were screaming bloody murder. The storm was a screaming duet with the approaching prowl car sirens. It was all a scream when you were down for the count and wanted for murder. Ich bin ein blutiger Mörder. Parken da. Wollt ich grad sagen, gell? Meine Framerate, die haut wieder auf hinüber. Hey, schau das an. Her damit. Und der transportiert da schön Leichen, ha? Hat Leichen verpackelt. Schaut denn da aus? Scheiße, immer besetzt. Und ich sollte vielleicht da speichern, ha? Moment einmal. Schaut denn aus? What the? Oh Gott. Verschwind. Das waren drei Stück, gell? Schau doch noch. Diese Sau, die. Ja, hab ich denn Granaten? Hab ich nicht, gell? Die liegen da unten. Befürchte, dass ich nicht drauf hab. Jetzt liegt er. Jetzt hab ich da unten einen. Pass auf, ich nemm mal die abgeschnittene. Und springt rein, pass auf. Das wird ein Mordsauftritt. Hua! Ja gut, das war ein beschissener Auftritt. Pass mal auf. War nicht so gut, gell? Ich hab keine Painkiller mehr. Jetzt wenn ich vielleicht gleich aktiviere. Hey! Hey, ich bin's. Rotzleffin. Okay, alle umgelegt. Und ich hab wieder Frau Molotow dabei. Eine heiße Braut. Brauch ich das nicht, ha? Ich brauch Tabletten. Okay, da ist nix, eh. Verschlossen, scheiße. Ich brauch Painkiller. Habt ihr Schmerztabletten, ha? Seid doch Junkies. Ich glaab, die nemmen was Härteres. Was? The whole building was rigged with explosives. Auf jeden Fall kummt die Maus, gell? Und ich muss jetzt das machen, pass auf. Jawohl. Jawohl. Da hab ich mich selber umbracht. War net geplant, gell? War schon drin. Die Nummer. The whole building was rigged with explosives. Geht nimmer schön. Oh Gott. War schöner, gell? Kummt er. Kumm her. War net besonders elegant, muss ich sagen. Ich seh Tabletten. Oh Gott. Ich seh aber auch Feinde. Ach so, sind bloß Junkies. Zwei Stück. Eine damit. Und das war's grad beim Spritzen, oder was? Lass dich nicht stören. Bin grad auf der Durchreise. Wer schreit? Was? Sind das ja Hundezwinger? Ach, da ist er schon. Hier ist der Hund. Ja gut, ich hab mich überrascht, muss ich zugeben. Passiert mir grad zweites Mal. Keiner. Oh. Der hat auf jeden Fall geschissen, gell? Bei der Werner. Triff ich den? Schon, oder? Ich spring. Halt it! Holy shit, würd ich sagen. War überrascht von mir. Dass ich da wie ein Blöder um die Eck spring. Alter, hat denn der für Probleme? Da die Kniescheibe. Braucht er nimmer. Wer noch? Was möcht er? Achso, Telefon. A beaten-up phone in the entrance hall was ringing. It could have been just a junkie in need of a fix, but it turned out to be something more sinister than that. Am I speaking to Mr. Payne? Who wants to know? My name is Alfred Woden. You must hurry. The police are on their way. Tell me something I don't know. They know you're there. How? And what's it to you? I will contact you again. The cops arrived, sirens singing in the off-key harmony of a manic-depressive choir. I had a few minutes while the SWAT team would go through their usual routine. By the time they busted in, I needed to be long gone. Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. Drop your weapons and come out with your hands above your head. Kennst mich gern haben, ich geb nie auf. Ich kämpfe bis zum Tod. Wer ist das da? Können wir den da rein? Ausseh! Oh. Befürchte, den hab ich die Schuhe versaut. Wo ist der hin? Was ist da los? Es bricht der Krieg aus. Alter. Befürchte, die setzen schwere Artillerie ein. Someone had left a letter on the counter. Letter. Was ist da? There was a key on the shelf. Suddenly it all made sense. The bombs, the Russian mob boss making an appearance in person. Gognitti was his usual self, all talk and no walk. After I hit, the Russian has only a couple of guns left, and they can be bought. There's no freaking way he has the guts to try anything after that. As it turned out, the Russian had plenty of guts. One thing you could count on, you push a man too far, and sooner or later he'd start pushing back. Oh Gott. Bin fort, Kumpels. Pass mer uff. Jetzt muss ich wahrscheinlich do eina. Wahrscheinlich muss ich do nigger, ne? Hab mich täuscht. Vielleicht omi. What the hell? What the hell, du blöder Hund. Ja gut. War net die feine Art, gell? Ja, Sir. Kann ich rieche. Hey. Oh. Was für eine harte Sau, ha? Der hat drei Patrone gesteckt. Oh Gott! Du Sau! Schmeißt Granat nach mir. Wo is des? Pass mer uff, der kriegt die harte Nummer. Geht noch oba. Ich hab noch mehrer. Da is er. Wo is er? Ja gut, bissel hab ich was abgekriegt. Halb so schlimm. Was is denn da los? Gott, da könne mer renoviert, schun, wie's ausschaut. Haben's gewütet, schun. Die Kloschüssel rausgerissen. Und Painkiller, her damit. Schaut denn aus? Es geht noch. Das is immer gut, gell? Was is da los? Gott, wer schießt denn da? Oh Gott, die Nummer. Muss speichern. Kann sei, dass mir umhaut, gell? Okay, überlebt. Also so geht nimmer. Wo sind die hin? Da hinten, ha? Das is er gewesen. Den hat's hinterm Fernseher hinten. Das war das beste Stück, gell? Healing. Alter, noch einer. Der war beim Kochen. Ja gut, wie schaut denn aus? Gar nix. Und Patronen.